ďalší deň a s ním aj ďalšie vyšetrovanie. Dnes som zavítal na Južnú Moravu v Českej republike, kde ma pozval český kolega a lovec duchov Mike. Ide o naše spoločné prvé vyšetrovanie, a to hneď na lokalite, o ktorej sa mi doteraz mohlo len snívať. Tento zámok dodnes nebol ešte nikdy preskúmaný lovcami duchov, tak si užívame jeho premiéru. Nachádzame sa v jednom z najstarších, najkrajších, ale predovšetkým najnavštevovanejších zámkov, ktorým je nepochybne Lednický zámok. Prvá historická zmienka o tomto skvoste pochádza až z roku 1222. Zámok je v gotickom prevedení a obývali ho rôzni šlachtici, kráľovia, ale hlavne rod Lichtensteinov. Dopočuli sme sa o legende tzv. Čierneho jazdca, ktorý sa má údajne ukazovať za oknami jedného z apartmánov. Tento tajný muž mal nosiť čierny klobúk s perom, ba dokonca čierny habit. Ľudia spomínali aj temné bažiny v okolí zámku, kde videli na koňoch čierne zahalené postavy. Jeden z týchto koňov mal aj s jazdcom údajne zakopnúť a spadnúť. Muž na ňom sa prevrhol do močiaru a utopil sa. Už v starých lichtenštajnských spisoch sa uvádzajú tieto povesti a legendy. My sme dnes narazili na niečo, čo pravdepodobne tieto legendy potvrdzuje, mimo toho, že stratené duše na zámku prebývajú dodnes. Ďalšia tragická udalosť, ktorá sa na zámku stala, je smrť manžela kastelánky tohto zámku. Tomuto príbehu sa budeme venovať ale až v druhej časti tejto epizódy. Vítajte v Ledniciach. Ja to hovorím, že to cítim. Na zámok. Rádo sa stalo. Sme tu prvýkrát, vlastne sme tu oficiálni prví nejaký takýto, čo tu budú na vaše, alebo tu už boli nejaký, že fakt lovci duchov? Byli tu... Nemusíš konkrétne menovať, ale že či už tu boli... Říkali si, jako, ne že lovci duchu, ale že je zajímají místa, kde se vyskytuje nějaká spirituální energie. Takže jednou se tady natáčelo na toto téma. Paní Holasková, ďakujem teda, že ste nám umožnili stráviť večer, respektíve noc na Lednickom zámku. Aký máte vy názor na to, prečo sme dnes tu a po čom vlastne bádame? Ako to vidíte vy? Celkovú mystériu tohto. Já jsem velmi racionální člověk a tady na zámku žiju už v podstatě 45 let. Musím říct, že jsem nikdy neměla žádný takový zážitek, který by se dal spojit s nějakým výskytem paranormálních jevů. Ale na druhou stranu jsou místa, kde třeba i já, jako racionálně uvažující člověk, mám docela nepříjemný pocit, nechodím tam večer moc ráda. A na druhou stranu jsou zase místa, které jsou naprosto úžasné a když mám špatnou náladu, tak si ji tam jdu spravit. Ono asi záleží na tom, jak jsou lidé citliví, jak jsou nastavení a jak vnímají různé energie. Já už jsem tady asi 9 let a vlastně s Market Holáskovou, co tu vede, nebo co tu má kavárny a bufety, tak už jsme asi jako sestry, takže teď už to spojení je tak všeobecný, že já už jsem tady skoro doma. Nebo možná víc než doma. Dobre, my jsme teda dneska přišli za jedným účelom, teda asi vieš, že to jsme tzv. Lovci duchů, lovci duchov, alebo respektíve nějaký vyšetrovateľa týchto mystérií a tak. A mě by teda zaujímalo, že či ty máš konkrétně nějaké osobné nějaké zážitky, které ťa vydesili, alebo máš na ně možno nepříjemnou zkušenost, vzpomínku a vo všeobecnosti mě zaujíma, že čo si tu zažila a tak dále. Fíha, no nepříjemný. Ono, já osobně si myslím, že my tu máme dva. Jednoho má paní Holásková osobního,
ten je prostě její, ten za ní všude tady chodí, když chodí po zámku, tak vždycky jde s ní. Světlá, krásná, čistá, bílá duše. Já jsem se tady už narodila, takže jsem tady skoro 40 let. A je to proto, protože moje máma a můj táta dostali tuhle práci, když zámek ještě nevypadal takhle krásně. Byla to taková rozpadající se ruina a oni to dostali jako zaměstnanci památkového ústavu, aby se o to starali. Tady se málo kdy stane něco někomu, kdo tomu věří. Ale jakmile přijde někdo se stylem všechno se dá pragmaticky vysvětlit a tak dál, tak se zapne zavřený počítač, začnou nabíhat Windowsy, spadne, bouchnou zavřené dveře, spadne obraz a do půl hodiny chtějí odejít. Stává se to často? To byl konkrétní případ, no. Vítáte při nové epizodě Slednického zámku. Dnešný úvodný príhovor si nahrávam tak netradične, pretože sme obmedzení časom, obmedzení priestorom, vzhľadom na to, že po 22. hodine tu SBS-kari chodia, spúšťa sa tu alarm a všetky pohybové senzory a tak ďalej, takže budeme si musieť zariadiť celkovú situáciu tak, aby sme sa vedeli prispôsobiť času, prispôsobiť požiadavkám personálu a kompetentných osôb, ktoré sú za tento zámok zodpovední. Takže ja si berem dneska na mušku tento modrý sál, modrý salón, kde budem klásť nejaké otázky prostredníctvom Spiritboxu. Vyskúšame K2 meter, vyskúšame nejaký Spiritbox a kamery s nočným videním a tak ďalej. To znamená, že Mike si už točí epizódu v ďalších priestoroch a tak ďalej. Je to tu dosť veľké. No a oficiálny začiatok je takýto, takže taký netradičný, ako hovorím, ale pohybujem sa s vami teda po všetkých týchto priestoroch, ktoré tu sú, aby ste aj vedeli, že je to tu krásne. Všimnite si tie krásne chandeliery, lustre, nádherné, všetko dobové. Takže vás trošku ešte posprevádzam. A kde mám ten... Nie, nech tak záberík. Takže teď se vydáváme do nějakých částí toho zámku na akci. Budeme začínat nějakou komunikaci. A jsem na to se nás vydali, protože mám z toho místa takový jako trošku smíšený pocity. Nevím, co si o tom myslet. A to se v průběhu epizody dozvíme všechno. Jo, prosím. Ako som chystal prístroje na vyšetrovanie, tak jeden z detektorov mal hneď od zapnutia zvýšenú frekvenciu impulzu, čo znamená, že ju v jeho blízkosti muselo niečo vyvolávať. Ako myslíte? Že to fotíte? Nie, to je 3D kamera. Keď sa preto postavíte, postavte sa sem pre tento senzor.
Postavte sa sem a budete sa vidieť v 3D. Keď sa zaseknul, on si musí načítať a vlastne môžem si priestor pohybovať v 3D. Ale ja tu mám, pozri, aký spike tu mám, kámo. Počkej, kde mám to svetlo? Pozri, stále sa mi tuto vyťahuje. Tu vôbec nie je. No dobře. Takže teď budete tady ty tam tři? Jo, raz, dva, tři. Alebo můžeme tu. No tak můžeme tu aj, či ne? No, to je to, mám vám to rozhodnout. Prosím. Hej, a mě stále ukazuje tento. Toto je ještě citlivější, jak tvoja K2. Sleduj. Stále drží něco. Tady jsme v černý díře. My už tomu jakoby nevěnujeme absolutně pozornost. Pro nás už je to úplně běžný. Ale ty si tady, já nevím, odcházíš z práce, zamkneš, všechno v pořádku, je zakódováno, nikdo se sem nedostane, necháš na stole papíry, ty papíry tam ráno nejsou. Ale nejsou nikde. Neexistují prostě. Propadnou se. Nabíječky pryč, prostě všechno. Černá díra, jo? To tady je úplně běžný. Hejbání obrazů, upadávání dvířek, no tohle všechno je tu běžný. To už mi jako nepovažujem, že by byl nějaký poltergeist. Měli jsme skřítky, které jsme měli pojmenované, protože jak je to tady obrovské, tak se otočíte a mobil už tam není. Tak máme tady pitrýsky takzvané. Takže to jsou takový jako hodní skřítci, ale škodolibí. A libují si v tom, že schovávají a přesouvají věci. Stále mám výky velký normálně, že... Dobře, postav se tam pro ten senzor. Sleduj, spike to stále drží normálně. Stále v kuse, tak to jsem to ještě nemal. Stále je v kuse, 3 filmetr. Pohni sa? Jako... Nevím, čo to je, ale je to zaujímavé. No a co se týče toho, jako upřímně, já jsem prvá podezírala přímo jako hlídače třeba, jo? Protože ten přístup sem fakt nikdo nemá. A já jsem člověk, co si dává pozor na to, jestli je zamklo, jestli jsou okna zavřený, půjdu třikrát to zkontroluju, než odejdu. Takže jsem si sama sebou jistá a nikdo jiný než ty hlídači jsem přístup neměli. Takže kolikrát jsme společně koukali na kamery, že ne, my jsme to nebyli, protože šlo třeba i o důležitý dokumenty nebo takovýhle věci. A fakt, že ne, no. Prostě i když třeba se pak koukáme na kamery, tak jo, ten papír tady takhle bude ležet, pak se úplně setmí, pak se zase pomaličku rozsvítí a ten papír už tam ležet nebude, ale to trvá třeba 10 minut, jakože ta tma. Kdy mi přijde, že si z nás dělá srandičky. Takže ktokoliv tu je v této místnosti a chcel by se nám ukázat, máš tu příležitost, urob tak teraz. Na dnešnom vyšetrovaní jsme často používali nejvyspělejší technologii, jakou doposiaľ máme. To je právě XLS kamera, která prostřednictvím laserových lúčov a kamerové optiky skenuje priestory v 3D a všetko, co se před ní zjaví. V tomto případě zaznamenala různé anomálie. Senzory namierený tam do miestnosti, že ktokoľvek by sa to chcel prejaviť, urob tak. Je tu dnes niekto s nami v týchto priestoroch a chcel by sa ukázať? Poď, postav sa sem do stredu miestnosti, postav sa tuto. Skús sa postaviť sem do týchto priestorov, ja ťa uvidím. Aha. Wow, videli ste to? To sa niečo ukázalo? Bolo spomenuté nejaké strašidelné alebo záhadné situácie, respektíve u návštevníkov alebo zamestnanci tohto zámku. Vieš mi popísať, čo sa stalo, komu a nejaké podobné takéto situácie? Ono sa to v podstate všetko točí kolem, nebo vesměs ten největší příběh se točí kolem jedné osoby. My jsme ho pojmenovali, nebo byl pojmenován Černý jezdec. Tu se dostáváme k legendě o Černom jazdcovi, kterého nám připomíná velká černá postava, která nazrie před kameru a v zápěti zase zmizne. Pohybuje se tak fantom temného jazdca po celom zámku.
Co si pamatuju, první, kdo to začal zmiňovat, byla naše společná kamarádka, říkejme jí Sádra. Pozdravujeme Sádru. Pozdravujeme Sádru. Sádro, zdravím tě, děkujeme ti za odporučení na tuto lokalitu. A já tě, Sádro, zabiju. A takže oni bydleli v tom apartmánu, který vlastně využíval můj otec. A oni neustále za oknem vídali muže v klobouku s perem. A já jsem byla přesvědčená, že je to teda táta, protože táta nosil klobouk s pavým perem. A potom se to jako pořád ho vídali. Já jsem byla ráda, já jsem si říkala, jo, on si to tam jenom, to je neškodné a tak dál. To jsou takové schody okolností, takže to budou takové spoilery. Tady přímo je terasa a z ní je vidět na minaret. Minaret je postavený na bažinách a měli jsme tu paní, která se starala o jeden tady objekt a ona byla taková jako senzibilka a my jsme stáli nahoře na té terase. A ona najednou se jí zatmělo a my jsme se jí ptali, co se děje. A ona říká, že jí zmizel ten minaret, ty rybníky a to všechno. A že viděla bažiny a v skupinku jezdců na koni. To bylo poprvé, kdy jsme slyšeli o tom, jako o pohybu toho člověka, nejenom o nějaké jeho siluetě. Ten jeden byl celý v černém, černý plášť, černý klobouk s perem a ten s tím koněm zakopl, stavil do bažiny a utopil se. Vo všeobecnosti mě zaujíma, či tu vlastně je nějaký výskyt paranormálních javů, ale ťažko povedať, protože miestnosti sú to rozlahlé, no a vzhľadom na to, že sme časovo obmedzení, ten stres a unáhlenie cítia určite aj tie energie zvonka. Takže, no, tam sa mi to teraz ukázalo pekne. Snad sa mi to nahrá ako obraz, takže dúfajme, že to bude v pohode. Wow, tuto to preletelo teraz niečo. Opäť sme nahrali zvláštne pohybujúcu sa postavu po pravej strane. Niekedy sa dokáže duch rozptýliť aj na menšie častice, ako aj tu. Ako som kladol XL z kameru na stôl, tak som kladol nejaké rôzne otázky s tým, že aby sa mi tu niekto prejavil. A ukázala sa mi na XL z kamere nejaká čierna letiaca anomália. Dokonca bolo ich viacej, ktoré preletovali miestnosťou doľava, doprava, zhora, nadol a podobne. Vylučujem, že by išlo o prach, pretože keby to bol prach alebo nejaké zrnka prachu, tak by tam toho lietalo viacej. To znamená, že v tomto prípade sa tu zjavilo niečo, čo tá kamera nevedela rozpoznať a ja to definujem ako nejakú anomáliu. Nazvime to anomália. Nevravím hneď, že ide o paranormálny jav, ale bolo to niečo zvláštne, čo tam nemalo byť a ukázalo sa to tam. No teraz skús sa prejaviť ako postava. Chcel by sa tu niekto ukázať, máš teraz príležitosť. Pán Václav, zomreli ste na tomto zámku? Markéta by vám chcela oznámiť, že môžete byť na ňu hrdí. Tak ak by ste chcel sa prejaviť alebo niečo povedať, prosím, urobte tak. Môžete dať o sebe znať. Prejavte sa. Táto kamera vás uvidí. Je to 3D kamera. Vám možno pojem neznámy, ale môžete sa ukázať v týchto priestoroch, kdekoľvek ste. Je niečo? Je nejaká situácia, ktorá ťa vydesila úplne, že najviac? Zažila si tu niekedy niečo také, z čoho si mala nejakú traumu, alebo zlestný, alebo čo ťa desilo ešte do čudov? No, tak tá smrť toho otca. To bohužiaľ... Mrzí ma to, že sa to stalo samozrejme, ale narazil som na niečo konkrétne, ako ty si spomínala poltergeist, alebo... Áno. Alebo myslíš, že tie zapínanie počítačov, vypínanie, zhadzovanie obrazov a podobne, myslím, že to môže byť vďaka nemu? Že je tu jeho duša, ktorá tu lieta týmito miestnosťami a... Môže to byť on, môže to byť tá dáma, ktorá sa tady ukazuje.
To taky Sádra možná zmiňovala, že křík o půlnoci pravidelně. Tým už prichádza Mike aj s Foggym s informáciou, že niečo im záhadne vyšťavilo batériu. Vo väčšine prípadov tak robia duchovia, ktorí potrebujú dobiť energiu. Chvíľu predtým sa mi na XLS-ke zjavili čudné objekty, ktoré s touto situáciou pravdepodobne majú niečo spoločné. To bol záporem, natočil úvod, a vybil sa gaun. Seka? Vybil sa, vybil je komplet. To a mal si ho nabitý? Jo, komplet. Hele, ja som, když som začínal úvod, tak tady byly tři čárky, prostě na full. Hej. Točil jsem 2 minuty kaput. Ne, tu úplně teda zasekává tato 3D kamera. XLS-ka normálně zasekává, pozri, pohnem senzor a hotovo. Postal se tam, takže tu je Mike, můžete si ho všimnout, tam stojí. No a teď ideme se pýtat nějaké otázky, takže zkus se spýtat něco. A možno, že by sa chcel nejak, možno pán Václav pri tebe, aby sa pri tebe postavil, niekto nech sa pri tebe postaví, ale postav sa 2 roky mne, tak, stoj tak, jo. Václave, môžeš sa postaviť uvedomne? A radšej by som vykal. Tak, pane Václave, môžete sa musím vás postaviť uvedomne? Jdou slyšet kroky, když budete sedět fakt tiše, uslyšíte kroky, jak vržou parkety, ty lidi tady, nebo ty duše tady, nebo ta entita tu je a dává to jako hojně najevo. Mně někdy spíš až přijde, že čekají na to, až mě někdo vyslyší. Takže a určitě by mě zajímalo, kdo to je, nebo jak ten příběh je doopravdy, protože z toho mám pocit úplně všelijaký. Wow, teraz mega čierna, veľká zase pred kamerou, tuto niekde to preletelo v týchto priestoroch, tam jak od teba, keby to išlo. Keď Mike stál ako objekt pre duchov na uľahčenie prejavu, tak v jeho blízkosti preletelo niečo, čo ho chcelo ovplyvniť. Dnes sa to lietajúcimi objektami len tak hemží. Neviem, či to je on, ale keď ho vyzýváš, alebo niečo, tak pravdepodobne, takže hovorím. Tuto máme infračervené videnie, 3D senzor, všetko je. Skús sa tam postaviť k nemu. Skús sa postaviť k nemu. Aha. Wow, teraz zase ďalšia preletela. Aha. Wow. Pípa ti to, že? Granec, ale... A přesně v ten moment, když já jsem začal mít strašně špatný pocit z toho obrazu, protože já jsem se podíval nahoru a neviděl jsem, že tam je ten obraz. Ty staré budovy historické jsou spojeny s řadou nejrůznějších událostí, ať hezkých nebo tragických. A já osobně si myslím, že ty energie se nějak do těch domů vpisují a jenom mimořádně citliví lidé s nimi přijdou do kontaktu. Myslíš si, alebo respektíve, môžeš to formulovať všeobecne ako negatívnu energiu, alebo ide aj o nejaké... Až na tú entitu, co chodí za pani Holáskovou, tu její osobní, jakože ona je na ní fakt nalepená jak cukrová vata. Vážne, úplne strašne moc. A už aj Markéta vlastne posledne, když prochází přes světlo, jde vidieť přes světlo, jako reálne. To je strašně silný, tak až na tu, tak to vůbec není dobrý. Jo, vzbuzuje to strach, tíseň, úzkost, není to dobrý. Tu už Mike v rukách začíná zariadenie doslova šalieť zvukovým signálom a červeným svietením v momente, keď hovorí, že má čudný pocit z toho obrazu. XLS kamera takmer vždy zaznamená anomálie, keď má niečo nastať, ako aj teraz. No, hlubnul sa a přímo do očí sa podíval. Není to dobrá. Počkaj, ale ešte aj kamera to potvrdzuje, takže... Kamera to potvrdzuje. Zase ako niečo mi normálne... Wow! Normálne pre tú kameru? Aha, ukáž. Koľko tam je miligaussov ti ukazuje? 7.
7, to už je ešte do troch miligausov ešte také vysvetliteľné. Ďalšie dôležité aspekty v tomto smere sú tie, na ktoré treba poukázať, že počas toho vyšetrovania s tým EMF metrom, ktorý pípa, alebo respektíve svieti alarmujúce čísla až do červena vtedy, keď je v jeho blízkosti nejaká nadmerná energia. V tomto prípade sa jedná o nejakú nevysvetliteľnú energiu. Nie sú tu žiadne Wi-Fi siete. Čo sa týka prúdu elektrického, tak ten je o niekoľko metrov ďalej, ale EMF meter reaguje len do niekoľko centimetrov od samotnej zásuvky, ale toto bolo priamo v priestore. Takisto ako aj trifield meter, ktorý mal celú dobu, bola ručička na viacerých miligaussoch, čiže v kuse sa držalo, ako keby niečo, jeden moment stále bolo pri nás. Tahle tá situácia vlastne vznikla hned na začátku, když ja som ten detektor vzal do ruky, tak se to hned jako rozpípalo a bylo tam nějakých 7, no takový pocit 6,9, no 7. Takže mazec a od té doby vlastně, když to zapípalo, tak já jsem se podíval na ten obraz, který se nacházel za mnou. A když jako se otočil na ten obraz, tak jsem měl takový jako takový chladivý vánek na krku, ale tak jako to mohlo být cokoliv, je tady průván všechno, že jo. Takže jako crazy, no trošku tady ta situace. Pozrite, aké nadmerné číslo výkyvu miligaussov. A 14,3. To znamená, že v okolí Majka sa stále niečo pohybuje a on to dokonca aj cíti. XLS kamera ako vždy nesklamala. Z Ledníckeho zámku na vás čaká aj druhá časť vyšetrovania, kde sa budeme zaoberať už vyslovene len zosnulému členovi rodiny žijúcej na zámku. Čaká na vás emóciami plné vyšetrovanie s fascinujúcimi dôkazmi prítomnosti ducha milujúceho manžela a otca rodiny Holáskových. Vy osobne veríte na tieto energie, alebo ani nie? Veríte na tieto energie, alebo ani nie? Tak nieco je, ako takové, tak, že bych jako byl v tomu propadl, tak nejak ne, ale... Jako... Ale či ste osobne, keď tu dávate pozor, strážite, či ste niekedy niečo zažil? Ne. Ono sa zdá, že míhne třeba nejaký stín, jo, ale to môže byť normálne. Proletí před oknem někde pták nebo to, tak to hodí. Hej, a nám se to teraz na té 3D kamery ukazují samé černé těň a jsou tu nějaké vtáci? A to můžete být toho svědkom, já vám to aj ukážem, není žádný problém. Kolega se postaví tuto a čo mi na to poviete? Že se tam zjavují zvláštné nějaké... Tak to já nevím, jako tak. Je to možné, že jak říkám, já nejsem, že bych byl úplně, že bych tomu věřil úplně... Jasné. Jako stoprocentně, ale zase nejsou, že tomu nevěřím. Je to tak. Půl na půl. No víc, jakože něco může být jako to. Hej, jasně. Ale tak přesvědčený, já sleduju takové ty, v té televizi, ne, ty lovci duchů, mm-hmm. takové mm-hmm. a jak to tam natáčí, a že se tam něco, nějaké ty oči nebo nějaký stín, mm-hmm. že tam je, tak to jasné. Je to možné. No? Jasné, jasné. Už som nevydržal být na jednom mieste, tak som sa začal pohybovať po miestnostiach. A hľa, na čo narazím. No. Wow. Kde teraz preletel? Wow. Wow. Posaď sa tam ešte jednou, prosím ťa. Poviem, že niečo zase preletelo a sekundu na to sa zjaví malá vzpriamená postava na jednej z vedľa seba stojacích stolíc. Je to presne vedľa krbu. Krb je miesto, z ktorého vyžaruje teplo a postava vedľa neho sa chcela asi ohriať. Ide o entitu uviaznutú v časovej slučke. Posaď sa tam ešte raz. Videli ste to, priateľe? Tam sa ukázala nakrátko postava. Mierim tam. Wow, čo to je, čo to je? Pri krbe sa nám ukázala postava. Nemalo to čo iné byť ako postava, pretože tam mierim znovu. A nič. Ja by som si sadol na stoličko na tvojom mieste. Mhm. No, tak. Vedľa teba by si mohol pekne urobiť niekto pohodlie. Máš tady dve voľné židla. Už jenom na to vera, ako sa posedíš. Videl si to? Máš to? Tady? Ne. Ako Mike vyzýval entitu, aby sa prejavila, tak v ten moment sa pred ním na zlomok sekundy zjaví ležiaca natiahnutá postava.
Všimnite si, že duchovia ledníc sú veľmi inteligentného pôvodu. Na zemi niečo sa objavilo na sekundu a zmizlo, ale niečo mega veľké. Vlastně první reakce byla taková, že jsem na té straně cítil nějaký chlad. V tu chvíli jsem se tam vlastně podíval na to místo. A říkám, že jako úplně jasně něco v pořádku. A vlastně hned potom mi Lukáš říkal, že vlastně kolem mě něco prolítlo, že jo, směrem nahoru. Takže jako hustý, no. Ak už teda dneska večer nadviažeme s kýmkoľvek nějaký kontakt, nějakou komunikáciu, chcela by si mu něco povedať tomu dotyčnému alebo tým dotyčným energiám? Co bych fakt chtěla vědět, kdo jsou. A asi jenom to, že vím, že tady s náma žijou a že tak, jak my se nebudeme snažit bát jich, tak ať oni nemají špatný pocit z nás nebo nějakou takovou věc. Tato 3D kamera, alebo teda XLS kamera takzvaná, zaznamenala aj nejakú postavu, ktorá sa ukázala pri Majkovi, respektíve keď sedel on zase na tej stoličke, tak na zemi sa niečo ukázalo na sekundu a potom to zmizlo. Ty si vyskočil sám zo seba teraz. Normálne, ten skelet, čo to ukazuje, tie čiarky, guličky, paličky, tak to vyskočilo z teba a vrátilo sa tam späť. Dobre, toto máme, takže malú evidenciu máme. V prízemných častiach zámku nám už čas vypršal, a tak sa presúvame o poschodie vyššie, kde nasledujúce vyšetrovanie bude upriamené na priateľskú komunikáciu s duchmi pri partičke biliardu. Takéto niečo sme ešte nikdy neskúšali. Sledujte, ako budú neviditeľní na to reagovať. Ktorého táto asi oni asi... Wow. Tu sa normálne robia omše? Áno. Wow. To, proč tam nerada chodím, se velmi těžce vysvětluje. Je to jenom takový iracionální, nepříjemný pocit. Nikdy jsem tam nic nezažila, co by se dalo vysvětlit. Jenom je to taková trošku, řekla bych, představa, že tam se asi mohlo něco nepříjemného odehrát. A je to v prvním patře chodba vedle oratoře do kaple. Není nejmenší důvod, proč bych tam měla mít špatný pocit, ale je to tak. No dobře. Super. Tak jdeme sem. Poď, ber si K2 a poďme. Co se týče jakože emotivní stránky, tak každopádně hned okamžitě s nástupem, s výstupem schodu, zima, bez energie, není to dobrý. Mám pocit, alebo se mi to len zdá, že si trošku teda s nějakým emotivem mám rozpetí, ale... A nerada o tom mluvím, protože to nejsou příjemné zážitky a tak se to snažím jakoby vytěsnávat a proto jsem z toho nervózní. Chtěl by nám někdo něco povedať? Zretelným šepotavým hlasom zaznamenávame slovo zrcátko. Tu je dôkaz o tom, že staré dobové zrkadlá potvrdzujú mýty o tom, že sú to portály do sveta duchov. Sú to svety stratených duší, ktorým dnes čelíme. Máme tady oratoř, což je vlastne lože do kaple. No tak tam, když uklízečky uklízí a tak, tak tam samozřejmě jako dost často mají nějaký zvláštní pocit. Zachytili něco v zrcadle.
při úklidu. Duchovia Lednického zámku, chcete nám něco povedať? Chodím miestnosťami. A pátram. A stále nič. Skúšam K2. No. Duchovia sú tu nejakí? Môžeš nám rozblikať tento detektor, priblížiť sa k nám. Ktože by nám chcel niečo povedať, priblížiť sa, ukázať sa? Máte tu príležitosť. Podíďte k tomuto, keď sa mi rozsvietia tieto diody, znamená to, že niekto s nami je. Zatiaľ nič. Vlastně jak je kulečník, tam bude taková, nebo tam je taková chodba, tak tam už jsem mockrát potkala ženu s bílým límcem, jinak v černém, a tam ten pocit je hrozně děsivý, takový nepříjemný, je tam zima, je prostě, a to místo, i když tam není, tak prostě není příjemný, není dobrý, nevím, tam jako, já tam třeba nechodím, nebo snažím se chodit minimálně, abych se tomu úplně vyhla, tomu zážitku, no. A to jsem ji viděla, já nevím, třikrát třeba cca, jako moc ne, protože od té doby se vyhýbám. Ten zážitek není pěkný vůbec. Tuto hore necítím, že by něco také zvláštné bylo. Dole to bylo také aktivnější, no. Kde jsme teraz? No na konci. Tu jsme. Potom tady máme ještě nešťastně vdanou, tak ta se tady taky občas ukáže. Kdo? Jméno nevím, jenom vím, že jsem byla jako vdaná a byla tady jako hrozně nešťastná, psala domů, žádala, aby ji vzali zpátky domů, ale a víc o tom nevím. Podle mě je to někdo z vyšší společnosti, nebude to někdo jakoby, nevím, služebná třeba něco, nebo něco tak, ale nemyslím si, že by patřila přímo jakoby do rodu. Jo, myslím, že spíše to, nevím, podle té energie, kterou ten člověk, nebo ta duše, pardon, vyzařuje, tak já si spíš myslím, že jde o nějakou zhrzenou milenku, nebo něco takového, takovou jako bolavou ženskou, takovou strašně bolavou. A necítím tam děti nebo něco takového, takže si myslím, že to bude tímhle směrem. No, řeká dvojka nic. Wow, jak to tu lítá, jak hovado. Biliardový stůl, priatelia. Zkoušíme XLS kameru. A Mike sa nám ide prejsť okolo biliardového stolu a vyskúšame vyzvať entitu, že či by si chcela zahrať biliard. Wow. Stoj tam. Alebo pohybuj sa okolo stolu, môže. A skús klásť nejaké... Oh. Ty si išiel a vyskočila z teba postava normálne. Mám to nahraté. No jo, pomaly. Pohybuj sa pomaly, strašne rýchlo si. Stoj, zober si tágo do ruky a skús ho vyzvať. Wow, brácho, wow. Úplne čierna veľká gula hneď vedľa teba. Keď sa Mike začal prechádzať okolo stola, tak s ním začali aj okolité energie interagovať. Sledujte pozorne. Priatelia, mohli ste si všimnúť, že letela hneď čierna velikánska anomália vedľa neho, čiže prach to žiaden nebol. Odpadám z toho, takže hneď aktivita veľmi, veľmi veľká, sledujte to. Tady ti dávam tágu, můžeš si se mnou zahrát. Jsou tady tři, jedna z nich si můžeš vzít. Zase, wow. Ještě jednou se zkusím projít kolem toho stolu. Vem si jednou. Nejsi hladný? Já jsem jak svíňa, no.
Lieta to tam stále, kámo. Stále to tam lieta. Dobre, takže nám točí. Troška na stranu. Ak sa chce niekto medzi nás postaviť, buď máš ten priestor. Ako sme sa obaja vedľa seba postavili, tak začali sa prejavovať anomálie podobným z prízemia. Najprv jedna menšia, a následne ďalšia a väčšia. Ide pravdepodobne o duše z obdobia, keď tu vládli Lichtensteini. Že dobrý večer. Moje meno je Lukáš. Černá, tam bola. Chcel by si niekto s nami zahrať biliard? Držím tágo v ruke. A bolo by nám potešením, keby si niekto pri tomto stole, o ktorom sme počuli, že sa blízko neho zjavujú nejaké postavy, kto by si chcel zahrať biliard? Dáme si partičku, poď s nami, postav sa vedľa nás. Postav sa sem, prosím ťa. Postav sa do týchto priestorov, kľudne, alebo pred nás, hoci kde, alebo prejav sa nejakým spôsobom. Určite by mě zajímalo, jak, co se tady odehrávalo vlastně, když byl zámek přestavěn v té novogotické podobě, vlastně v té druhé polovině 19. století, jestli se tu stalo něco nepříjemného, a protože nemáme žádné archivní zprávy, tak bych chtěla vědět, jestli se to týkalo rodu Lichtensteinů a co to vlastně bylo. Aha, jedna, druhá. Zase, vidíš to tamto černé, jak tam lieta, kámo? Kto to by chcel komunikovať, nech sa páči, máte priestor. Poďte k nám, sleduje vás kamera, jedna, druhá. My sme tu pre vás aktívni. Nerobíme nic zlé. Zdravím, zdravím. Takže? Kto tu s nami je? Niekto sa rád pridá na takúto celovečernú hru? Dáme si drink, dáme si pivo, dáme si víno. Alebo si dáme whisky, čo si rád pil. Povedz nám niečo, čo by si chcel povedať. Poď. Ako posledná entita, ktorá nás dnes večer postihla svojou návštevou, je táto bytosť, ktorá následne aj zmizne z dôvodu nedostatku energie. No tak. Dáme si to takto. Sleduj, sedí tam postava. Sleduj, vidíš ju vpravo? Hej, sleduj. Je tam postava a letí tam niečo. Vidíš ju? Teraz na ňu ukazujem rukou. Vidíš ju? Na stoličke. Na stoličke, natoč si to, kámo, natoč si to. Sleduj, máš ju tam. Priatelia, vidíte? Niekto sedí na stoličke, niekto sa na nás pozerá. Kto si? Ja by som domýšľal hnedská dvojko. Kontakt hnedská dvojko, nepreruš kontakt hlavne. Približ sa kár dvojko, pomaličky. Nechaj pre tú stoličku, choď vedľa strany. Približ sa a toci to. Kto si? Sedí tam postava, priateľe. Vidíte na stoličke, sedí postava. Takže toto je dôkaz, že na Vrbnickom zámku sa duchovia nachádzajú. Sledujte to, ja som tu, nie je to žiaden klam, ja som tu, mágie tam a postava je na stoličke, priamo tam sedí. Úplne vysvetliteľné je to, dokázané a zmizla. Je tam, pravil som to, priatelia, je tam tá postava. Máme si to ešte raz takto. Uhni, Meky. Zase tam niečo je, niečo máme na tej stoličke. Divný to je. To není postavené. Běž stranou. Já se zmizu, hup, něco tam je.
No, tak tak to se ukazuje, jako? Že by to bylo přilepený, taky zvláštní. Dobrý večer. Nie, však je to zvláštne, ale je to tam stále. Na té stoličke. Mně se zdá, že to chce jako hrabat. Všechno. Že prostě tam je přilepený a vidíš takový pohyb tam. Hej. Přesně tak. Jo. Kopání a vše. No, je to zvláštne. Jaký máš toho pocit, kámo? To vidím poprvé v životě, tady to na vlastní. Ale vieš, o čo sa jedná? Tu ti rozprávam o tom, že na tej stoličke nikto reálne nie je, ale kamera zobrazuje, že tam niečo je, chápeš? Niekto sedel pred kulí, že jo? Hej, veď to tam, hej. Hej, je to tam nahraté. A ty tam je niečo přilepený, lebo. Choď si sadnú na tú stolicu. Choď tam. Priatelia, je to možné takáto vec? Sleduj to. Sleduj to. Tu na nám točí táto kamera, takže na tej kamere všetko je nahraté. Toto takisto. Wow. Skúsi Majky tam sadnúť ešte. Niečo pri tvojich nohách, no? A keby si to ty celý, tak si tam celý nasnímaný, ale niečo. To je taková zajímavá věc. Wow. Zase ti tam něco preletělo, sleduj. K2 nemáš v ruke? Kde ju máš? Víš čo? K2 je slabá. Tento je dneska aktivní. To si zober. No. Wow. Takže XLS, pozrite. Sleduj, jak si Majky sám za sebou vyskakuje. No, toto je také zvláštne teraz. Skús sa postaviť. Teraz si tam celý. Wow, videl si to? Kámo, prešiel normálne, tadyto prešiel celý čierny tieň, to je neskutočné. Niečo okolo stola prešlo úplne, že mega wow, ty kokos. Dobre. Ja som z tohto... Tu si zábere dojmy. Myslím, že je to téma, které vás určitě hodně oslovuje a zajímá. A pokud se vám povede zachytit něco z takových těch zvláštních jevů, tak to bude určitě zajímavé pro veřejnost, pro všechny, kteří se kolem památek pohybují. Určitě to bude přínosem. Sleduj. Teraz jsme tam obě dva, pojď sem, přiblížíme se. Kdo by nám chcel něco povedať? Myslím si, že počúvaj ma, poznáš to príslovie, že niekedy je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. Okay. Takže teraz sme raz videli a myslím si, že nám úplne stačí. Lednický zámek, priatelia. Zámok v Lednicích. No, paráda, sledujte to. XLS kamera, 3D kamera, myslím si, že není o čom. Táto technika hovorí sama za seba. Wow, stále tam niečo lieta. To je brutálne. No, odi stranou trochu. Skúsi stranou. Zase tam niečo. Posaď sa teď na tú židlu. Posaď sa na tú stoličku, prosím ťa. Alebo idem tam ja. Wow, jaká mega anomália, ty kokos. Dobre. Tak toto nemá chybu. Stále tam niečo je. Stále točí. Wow. Už je zmiňoval Lukáš, kdyby to byl prach, tak toho lítá víc, že jo, daleko víc. Tohle prostě, nevím, bylo to crazy a moc toho nemám upřímně dobrý pocity. První věc, mám vlastně v tuhle chvíli první zkušenost s tou kamerou, kterou jsme používali. A je to zase něco nového a jsem za to rád. Já jsem zrovna s Majkom před biliardovým stolem, tak to jako vidíte. Skúšame testík takýto. Tak toto bol Lednický zámok, ktorý aj ako každý iný zámok či hrad je plný duší, ktoré čakajú na svoje odhalenie. Lednická noc bola plná zaujímavých záznamov, ako aj prejavov, ktoré sme pre vás dokumentovali. Sme veľmi radi, že nám prejavujete svoju priazeň. Veľká vďaka patrí Markéte,
ktorá nám poskytla zaujímavý rozhovor v zámockej kaviarni, kde nás jej personál milo a kvalitne obslúžil. Ďalšie poďakovanie patrí hlavne pani Kastelánke, ktorá nám zdelila svoj realistický názor na svet duchov. Vďaka patrí samozrejme aj Majkovi a nepochybne Janke Sádre Vyroubalovej, bez ktorej by sme sa na zámku nikdy neobjavili, možno ako len návštevníci. Ďakujeme za sledovanie a nezabudnite sa pridať na odber nášho YouTube kanálu, aby vám neušli najnovšie videá. Pozdravujeme všetkých našich sledovateľov.